Punya mau kali ini dia kayak ngasih tahu kemarin. Iya terus? Dia kayak nongok sono. Ini kagak sampai sekarang belum bisa nongok. Baru ketemu. Jadi sampai sekarang ini belum nengokin mertuanya. Dan sendiri nggak ketemu, Pak. Ya. Si Mali. Lah, si Mali? Iya. Apa sekarang sih nggak ketemu tanya tuh. Jamban. Udah dah kalau gitu dah. Ya. Lu mau kemana, Lot? Enggak. Ya, lu jangan, Lot. Jangan pakai segala apa-apa gue. Emang dia mau ngapain? Oh, jangan, jangan, Bang. Ya. Ya, aku mau ngambur. Berobat ya. Iya. Ya, kalau ada duit. Iya emang pengen berobat mah, kalau udah ada duitnya mah. Aduh. Aduh. Itu emang nanti. Lu emang dapat hasil? Ya, ya, jangan pakai ngomong segala rupa, udah mana? Ya. Tolong ya Pak RT kalau ketemu Mali ya, suruh nasehatin ya. Ini temen Mali, Mali. Ya. Nur, lu belum bagi, Nur. Ini. Pakai nasi. Tuh. Ya, nggak ada segitu mah kecil lagi. Kan gaji lu sama sama gue. Cerewet amat lu. Untuk kasih duit aja girang, tadi meriang. Sisa belanja beliin kokos kutang 2 ya. Masa Allah. Nah, orang ngasih bakal berobat ngobit karena kos kutang. Benahin gue di, benahin. Benahin. Lah kemana? Kalau kuat aku lagi. Jadi Pak Pokir, berhubung mobilnya sudah jadi sekarang ini mau serahkan surat-suratnya, surat STNK, sudah sekalian komplit di sini dengan izin-izin trayek dan buku kirnya. Komplit sudah? Komisi. Jadi komplit udah nih? Iya, sudah komplit. Periksa aja. Periksa aja dulu. Masa jual mobil nggak komplit surat-suratnya? Harus orang komplit lihat lah. kagak boleh. Kita kan takut apa nanti dia nggak percaya, bener nggak Om? Ah, tapi surat-suratnya udah nggak ada apa kekurangan lagi ya? Oh, di Sudah sini di sini semua. Baca ngapa itu? Ah, gue mau muntong pakai diajarin. Nggak diajarin nanya kemari. Ya ini terima kasih ya. Tapi bila mana ada kerusakan bagaimana nih? Ya tanggung Pak Bokir sendiri lah. Kita kan sudah jual mobil, ya berarti tanggung Pak Bokir sendiri. Nggak ada garansinya 1 tahun. Lah, nggak ada itu. Garansi mah beli aja yang baru. Ah. Ya, baiklah. Iya, tapi ini masalah komisinya ini Pak belum. Komisi apaan? Ya, orang ini kan ada komisinya jual beli. Gimana sih tua-tua urusan ah? Gue taunya bersih, taunya Oh, bukan bersih. begitu Pak Bokir, ya begini biasanya biar di mana-mana pun juga udah peraturan ini. Alah, Ya, kau jadi akal orang lain aja sama Yang gua. penjual itu bayar 2,5% dan pembeli juga bayar 2,5%. Ngasih siapa nih? Ya penghubung lah. Ma, aduh, gimana? Bukan hanya satu kalinya aja lagi begitu. Pak Bokir, udah ratusan kali kita ngejual mobil, semua begitu. Sekarang gini aja, kalau lu mau ngasih, ngasih aja. Jadi Pak Bokir nggak ngasih. Nggak ada urusan Ya nggak gua. adil dong, kan dua belah pihak lah. Maka agak payah banget ya orang nggak ngerti sih Om, dia orang. Kalau nggak ada, duit gua pulangin, batalin aja. Kagak bisa begitu, Bokir, orang belum jadi. Urusan jangan kayak bocah lah. Jangan mobil aja dibanyakin, bayar buat komisi aja susah. Ya komisi lu yang ngatur, gua nggak tahu dah masalah itu. Lah saya bisa berat sendiri dong. Nggak apa-apa, lu yang jual kok. Pak Bokir nggak mau ngasih nih. Enggak. Wah, gimana ini? Ah, salah. Lah kasihan lah orang-orang ini. Biarin saya mati juga nggak apa-apa Om. Iya. Urusannya. Kan lu yang ngerayu gua beli mobil, cari mobil. Kan lo. Nah kalau saya nggak cari kan nggak apa-apa, kan nggak dapat mobil kayak murah kayak begini, mobil bagus. Emang lu jelek ini. Udah lah, daripada pusing-pusing biar lah aku yang sendiri yang bayar lah. Biarinlah aku rugi. Ah, jadi pusing kepala aku mikirin itu. Udah lah, duitnya. Udah, ya, selamat lah Pak Bokir ya. Ya. Ya, pergilah. Ayo, Om. Gua lagi-lagi beli mobil lo. Nah, ini berarti ini kan Pak, artinya bukan Ini orang berapa nih? 500 ya tuh kan. Sesuai. 2,5. Ada 2,5 gimana? Iya, gua 250, lu 250. Kalau itu 500. Jadi ini nih, Pak Bokir minta lagi. Lah habis? Lah Bokir bagaimana urusannya jadi melintir karung begitu sih? Dia ini. yang ngasih, Pak Bogir belum. Lah biar sadar lah. Ah, lo belum tau jadi calo kali lo. Mati, nah. Kalau udah semua mati udah kebangetan dah. Lah bagaimana ini kan bukan urusan kita. Ini kan Pak Bogir yang belum ngasih. Kan itu duitnya dari gua juga tadinya. Lah iya, dari Pak Bogir bayar ini mobil. Lah kalau komisi yang belum. Ah, lo kebangetan pinter nih. Pak Bogir yang bangetan pinter. Saya. Itu pecah dua. Mekelarnya saya doang. Lah, beli mobil minta komisi. Ini model ini baru nih. Bukan model, Bokir kebuatan pinter. Ini tambahin sekarang begini, Ndak. Saya ini bukan sendiri, Pak Bokir. Bertiga. Saya, mertua saya, duluan Pak RT. Cariin 200 lagi dah. Nyambat aja sekampung lo. Kan, waduh. Pak Bokir. Ini kalau nggak saya nggak dapet nih beli harga segini, itu om mandang saya, Pak Bokir. Biar saya mati nih, kalau nggak percaya. Bener-bener saya bukan ngomong sumpah dah. Belum Pak Lurah nih, kalau Pak Lurah tahu. Saya nggak dapet. Ya ampun, Pak Bokir. Waduh. Benar-benar. Ah, kalau banyak, Le. Kebanyakan lu. Duluan gaji lu dari Hansip. Ya hitungnya jangan pakai sesuatu, itu urusannya lain. Udah, gua nggak lagi-lagi berhubungan sama lu udah. Ini jangan apa, ini pasal kita ribut kan malu. Ya nggak? Pak Bokir kalau bikin KTP, bikin apa, urusan sama saya. Tambahin cepet lagi dah. Jadi, Pokoknya begini dah. Hah. Ini lu hitung aja, ini ada berapa nih? 500, tuh 2, 3, 4, 5. Nah sekarang lu, kalau lu mau bagi-bagi teman-teman, lu bagi-bagi aja, lu atur. Oh, iya. Nyerapi. Ya begitu, biar ngomong dong yang tadi, jangan pakai tangan kan malu sama orang. Jadi Iya. nanti yang sisanya ini saya mintanya Pak Bokir. Kagak. Lah. Emang Wah, beres ya. Eh, benar Pak. apa? Benar orang sakit Pak. Sakit? Mali udah nengokin lu. Iya, Pak. Mali. Sampai saya sono tuh mas. Iya Pak. Makan nggak mau makan. Iya, si Mali. Ketemu nggak? Coba pikir Pak, yang mau itu kan mau lihat si Mali kan itu mertua. Iya nggak? Ya kan urusan mertua mah kan nggak ada bekasnya kayaknya nggak Pak. Iya. Urusan sini ada sekarang nggak besok. Jadi dia Kan sama. mertua. Dan dia sampai ke sana. Nggak tanya apa? Iya, dia udah nengokin mertuanya, bukan mertuanya belum. Satu mertua, kedua lagi mengenai jadi ansipnya namanya sama-sama di sini. Ya punya mau kali ini dia yang ngasih tahu kemarin. Iya, terus? Ya, dia yang ngomong sono ini kagak sampai sekarang aku belum bisa ngomong. Baru ketemu. Jadi sampai sekarang ini belum nengokin mertuanya. Ya, saya sendiri nggak ketemu Pak. Ya. Si Mali. Lah, si Mali? Iya. Apa sekarang sih nggak ketemu tanya tuh. Nih, kalau si Mali sampai sekarang tuh nggak nongol selama burung sakit. Ini keterlaluan dia. Malah ada yang ngomong Pak. Nah. Dengan berita dia dapat objek kan. Tuh, benar. Sekarang dia baru dapat duit tuh Pak Lurah. Dapat komisi dua angkot Pak Bokir. Oh, dia sekarang udah jadi maklar. Angkot. Ya, angkot. Pak Bokir punya. Dia ngomong begitu tadi. Nggak Pak Bokir, yang gue denger mah. Ya, angkot Pak Bokir. Iya, angkotnya Pak Bokir. Duit punya duit dia boya-boya dah kali, tenang-tenang. Iya kan, itu kan apa salahnya kalau dia ada waktu senggang kan dia nengokin bekas mertuanya nggak jadi masalah, duit lagi ada. Bagi kita seorang kawan nggak dibagi nggak menjadi persoalan, tapi itu mertua. Mertua mah kan nggak ada bekas Pak ya. Ya, enggak, ya. Iya. Kasihan. Kalau saya itu kan dia lagi dulu kita biar ngomong dong, bapaknya bodong sakit itu bagi-bagi kek rezekinya. Yang ini ngeliat ngomong gue capek. Ini nggak pernah nyampur. Nah, itu sih mana tuh? Yuk, masuk. Pak, Benar-benar Pak. taruh di mana nih, Pak? Manusia apa? Manusia nggak punya otak bro, nggak punya pikiran. Ini apa mulanya, Pak Lurah? Aku gue mendan apa lo? Ini apa datang mari? Mau balik lagi sama gue ya? Sorry ya. Najis. Alah, pakai pura-pura, pakai bawain bapak pisang. Si Mali udah nengokin bodong belum? Bodong. Nah, Mali. Tahu sampai. Ya.